Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Depanca terus ari studio BRTM Kuching, Iban Lemai saritu hari Minggu 10 hari bulan 7, begulai enggau aku Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Pengawa ti ngemansang ke sekula primary enggau secondary ba kandang Jalai Bintulu Miri Samalaju endang beguna bendar ngagai bala nembiak ba endurnya. Nya kebuah bala apai indai dipinta berati ke pengawa anak sida ti besekula dikena nentu ke sida bulih pemandai ulih besemekih ngiga pengawa enggau bedagang setipak enggau pemansang ba menua Bintulu enggau Samalaju. Sapit Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Datuk Majang Renggi ke mega Adun Samalaju madah ke rumah sekula ti nyau deka tembu gaga deka diberi nama Sekolah Kebangsaan Seri Samalaju. Bekenya mega sekula sekondari ba Simpang Bakun deka dikumbai Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Samalaju. Tang dia tu udah diputus ke perintah nama iya SK Seri Semelajau. Kenya ku iya jadi sekula nya berimbai enggau kitai ditu. Jadi aku arap bendar nya awak ke ulih meri peransang ngagai kitai ke apai indai iya netau enda kitai nyengulaka anak netau enda kitai bisi pengibuh ke berat nentuka pelajar anak kitai tulihka pelajar ke chukup. Nambah ke nya, iya madah ke Bintulu ngembuan palan pematih enggau palan sekula tinggi perintah ti patut endur bala nembiak kampung pelajar sida tinggi ke agi. Iya mansut ke jaku tu ba Rumah Nyalong Batu 28 Jalai Bintulu Miri udah bekau bejadi projek transformasi menua pesisir RTP ba rumah nya ti panjai 26 pintu. Berebak enggau nya, Tuai Rumah Nyalong Anak Manggi madah ke pengaga ati diri sereta meri terima kasih ba projek pemansang ti dipejalaika ba rumah panjai sida iya. Nya alai sehari tu madah ke pengaga ati diri mah ketegal utai ke diberi nuan kira ke nyukuk ke ba ati kami ke nguan menua tu. Sekeda ari projek Perintah Sarawak ti diberi ngagai Rumah Nyalong ari Adun Samalaju iya nya projek ngeripe jalai raya, nyambung kuasa karan, ngerata ke munggu ba mua rumah panjai enggau ngaga tapak baru Blok C. Opis Pemadah Pelilih Menua Bintulu mega bisi ngaga program meri licha ba pekara ke bisi nyadi kemaya hari tu enggau randau komuniti ti bisi mega diatur Opis Duit Turu Pengerja Pengawa EPF Bintulu enggau Opis Pengerja Pengawa JTK Bintulu ngagai bala orang ba rumah panjai ba menua nya. Enti dibandingka enggau Sempekat Malaysia ke baru, pekara ti bisi ditambahka ba sempekat tu dipeda ulih ngempungka semua semait ti enda dititihka ba sempekat ti enda nitihka Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Menteri ba Opis Menteri Besai Pekara Sabah enggau Sarawak, Datuk Seri Doktor Maximus Ongkili madahka Kaunsil Malaysia 1963 MKMA 63 ulih dibantai ngambi ulih bejuraika penemu ti nambahka pekara ba sempekat tu ti ulih dipegulaika semua munyika penemu orang ti pandai dikumbai sempekat baru ungkup Sarabah, Sabah enggau Sarawak ti sebagi ari langgur dikena negapka menua Malaysia. Datuk Seri Doktor Maximus Ongkili madah ke sempekat ti ditambah nyangka ulih nembuk ke pengawa tu berindik ari pekara ti diputar MKMA 63 kenyau ari 2 taun tu ke udah. Iya madah ke semait ti ditambah ba sempekat tu ulih ngempung ke semua semait ke enda dekamat lalu dikemendar ke MKMA 63. Nambah ke nya, iya madah ke remedi enggau peminta tu mega bisi ba pekara 8 MA 63 ti madah ke menua Sabah enggau Sarawak ulih ngaga pemutus kediri empu lalu nerit ke atur MA 63 enggau enda ibuh ngubah Federal Constitution. Iya madah ke MA 63 endang surat tau ajih ti udah nempa serakup Malaysia. Nya kebuah surat tu enda tau enda dibasa lalu ukai diempaya ke pia aja. Taja pen pia, Ongkili madah ke iya merti ke penemu ari Sapit Presiden UMNO, Datuk Seri Mohamad Hasan enggau Sapit Kepala Menteri Menua Sabah, Datuk Seri Jeffrey Kitingan ti meri sadang ba sempekat Malaysia ke baru. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg begulai enggau lebih kurang 3,000 iku orang Islam ke bukai sama belak bersembiang solat sunat Aidil Adha ba Masjid Jamek Petrajaya pagi tadi. Penatai seduai bini iya Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang urung pukul 7.50 minit pagi diambat pemesai pegawai kanan masjid. Tan Sri Datuk Patinggi Abang Johari udah nya bela nyadaka takbir raya begulai enggau bala mayuh sebedau ti besembiang solat sunat Aidiladha ti diuluka Imam Besai Menua Sarawak Datuk Mustapha Kamal Ahmad Fauzi. Khutbah Aidiladha ti dikumbai Menghayati Falsafah Pengorbanan dikenataika Mufti Sarawak Datuk Kipli Yassin. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari mega bisi datai ba pengawa Korban Perdana Majlis Islam Sarawak ba Dewan Hikmah, Petra Jaya udah bekau tembu sembiang solat sunat Aidiladha. Bisi tiga iku sapi dibela ungkup korban perdana ke taun tu. Ba pengerami tu, bisi 100 iku raban Islam ti diau ba Petra Jaya bisi nerima dagin korban tu. Taun tu mega Kaunsil Islam Sarawak udah ngemendarka pengawa ibadah korban dipejalaika ba serata menua Sarawak nitihka Standard Operating Procedure ti udah diletak. Betemu baru. Mensia mayuh diansak sama bela enggau ngelakuka pemanah rampa menua, barang pemakai enggau pendiau pengidup besehari-sehari raban orang ke diau di menua tu kena ngelatihka industri dagang temuai di Sarawak nyengkaum ba sitak Telangusan. Chairman Komiti Dagang Temuai Sarawak STB ke mega nyadi Kaban Kunsil Negeri Telangusan, Dennis Ngau madahka sekeda ari program ti diatur kena nyukung pengawa ngelakuka dagang temuai ba kandang sitak nya nyengkaum pekit fotografi My Beautiful Telang Usan ti nerima sambut ke chukup manah ari mensia mayuh. Iya meri tabi puji ngagai sukung sereta mega pemendar raban orang ti rinduka rampa menua enggau bansa asal di Sarawak kelebih agi sida ti ba menua pesisir laban ke udah sanggup bejalai ngerenchah jalai balak enggau kampung di Telang Usan ketegal ti ka ngambi gambar kena nyukung ngelakuka Telang Usan ba mata dunya. Raban sida tu mega udah ngayanka gambar ti diambi sida nya ba platform media rama diri empu. Dennis mansutka jaku nya kebuah ti bejadi pengerami nyuaka perais pekit fotografi My Beautiful Telang Usan di Miri. Iya mega ngarapka mayuh agi program dagang temuai enggau festival diatur kena nyukung STB ngelakuka Sarawak kelebih agi ba budaya asal enggau barang pemakai. Ba pengerami nya iya udah nyuaka perais duit enggau setepikit ngagai sida ke menang. Biro Indu endang siti ari komiti ke beguna bendar ba pengawa pemansang sebuah-sebuah rumah panjai. Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat madahka Biro Indu mega endang nyadika chuan kena nyaga sereta ngedutka kaul entara rakyat ti diau nguan rumah panjai. Iya madahka Biro Indu endang nyadi endur besilih penemu enggau pengelandik kena ngangkatka pengidup ngagai tikas ke manah agi. Datuk Robert bejaku ngarika Sapit Premier Datuk Amar Douglas Ugambas lebuh ti bejadi Biro Indu Rumah Simon Boniface, Babu Delit di Debak. Iya madahka guna sereta mega tuju penumbuh Biro Indu ba sebuah-sebuah rumah panjai ulih dipeda ari raban sida ti ngambi bagi ba pengawa ngasilka produk kraftangan Enggau barang pemakai. Bagi sitak Bukit Saban, Biro Indu udah ditumbuhka ba kesemua 94 buah rumah panjai. Lima iku orang ambis lenyau reta tengkira udah bekau rumah sida ti angus ba Long Bedian Beram sehari kemari urung pukul 11:30 pagi. Kepala Pemesai Opis Bomba Zon 6 Miri, Penguasa Bomba Kanan 2 Ahmad Nizam Sapai madahka penusah angus tu ngujungka rumah nya angus 100% ti nganguska mega lapan buah pelabuh tauka suyuk endur nyimpan padi. Iya madahka empat iku orang mega bisi betu nyengkaum siku nembiak mit. Iya madahka bala raban bomba ari Balai Bomba Merudi udah datai ngesah lalu mansik penusah angus tu ba penyauh 179 kilometer ari pasar Merudi. Berebak enggau nya, ribut kudi biau balai ba Bandaraya Miri kemari urung pukul 5:30 lemai udah ngujungka mayuh kayu tumbang ba 22 bengkah endur. Kepala Pemesai Bomba Zon 6 Miri, Penguasa Bomba Kanan 2 Ahmad Nizam Sapai ba penerang ti dipansutka iya madahka pengawa ngupas ngumpul pun kayu tumbang nya ketegal ribut kudik dipejalaika Opis Bomba, Raban Penyaga Orang Periman Malaysia Miri, Miri Municipal Council enggau mensia mayuh. Sekeda ari endur tu ke nyadi iya nya jalai niki bukit nuju Opis RTM Miri, Padang Target endur nimbak semak ran, Jalai Bakam, Kampung Haji Wahid, Balai Mensia Mayuh Bakam ti kena tinggang kayu tumbang semak stesen minyak Shell Luak enggau kuarters Kolej Tunku Haji Bujang. Ribut kudik tu udah ngujungka mayuh pun kayu tumbang ninggang rumah enggau mayuh mega atap rumah nyau tekebu dipangka ke ribut. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Nyaga takah ari orang bukai ngambika enda rampit igi penyakit Covid 19. Enggau tu aku Vanessa Mering madahka diri mupuk dulu.